De mensen in district Brokopondo hebben hulp nodig. Jullie zien het. En laat ons niet aan een kant zitten en zeggen Chipoti. Chipoti is ook goed. Als je naar ze toe gaat, is het ook goed. Maar meer als je hulp biedt. Chama son kora de sembefi. Hier de sembe wisi ita van Samaka Tongo, ita van Juga Tongo, ita van wisi Soutu Tongo. Hier ni wan sembe sa fustan en die tapasa no a di konde a di district. No utaka unu tu ya lobby da de sembe ai banja. Alsjeblieft, help. Dan wan man. Ya usada gan hier son ma di piki so di oda moksi ku di piki so di mi oda di piki so di sembe ala oda no te o moksien ko no ausa hepi wisi mwana so tu sembe. De sembe waso lim keta keti isi di no tu di kwatio no ade da de sembe o district Brokopondo si palwini marowe no wan to kamia singeti wan. Utapaki se hini wan sembe di dia no tu. Tide ude amaya uwa otoku. No de ta leike ayu henda sa oputu. Tide isembe akidi no tu ilanga wa maude spar ita spara gadu. Wan amaya te no tu kwa idobuka no yo feni sembe o repitu. Ma seke a mama ota mina juka. Mina buskande sembe. Mim talibia Holland na som talibia Frankrijk. Me abi problem de umbo men you say. Lobi da wan sondi. Heta hoi libi makani tanga. No bo soy lobi da say bo party sa wa ku de mo fina se bo le ya. Bijna de dames tak alasan next na din moro mo. Mideng taki. De dames tak alasan bijna ba matat mo chama kuinse ite. Isabi ina district ya verschillende smaken en kotaki foto e profiteer voor van district. A district dat de mij tak na moro gudu district van Kondre. District Brokopondo is a boto ik moet dat ya komen goed busman ya komen tratra udumang. Luku minutapi ju ahead go to sai feni. Maar wis wan gra i lever a bon asa moitu. Misap tak yusref da no want if a watrai ta he no mo tak isref no ma oroko. Da heb je ook niets. Dus dat schrijft nog een oproep toe. De massa Europa udu tu kan leveren om kisani. Lek fout dat je overhit, trauma verhit, moro trauma, otak malo sani kan de trauma ato bige bron tak ya mafakan tak standaard. No tek dati. Koluk abung pisi vastani. Laten we kijken naar wat we kunnen doen voor elkaar. Nogmaals vanuit deze kant, mensen in de regering, de niet-Bosland Kriolen en Bosland Kriolen, kom, help, geef iets. Geef wat je kan missen, die zijn maar missen. Alap insani eyepi. Ete waleesi no die sansa no man gebruik, want dat doen na van na so dood ook do dat district molo le fadi. Na dat we doen sluit af. Mijn telefoonnummer, zij kan bel, ik kan app. Bel altijd no lukt. Want if is maar bel tap zijn moment mi no maar take op, maar if is no app dat mo shit zeker. Een nummer na 717 9957. Ik kan zien altijd mijn app. Kan de organisatie ja piti mau kwama na sadelo kan de no yere nooit de. Ik kan bel, ik kan app altijd actie-informatie. If nou een KKF uitreksesregie van de organisatie, ook kan leveren dat die na betrouwbaarheid na transparantie. Het is een link, is een link. Teo kan registreren. If ik dat dus handig naar computer zijn. Ik kan bel altijd.